Муус устар сэттис күнүгэр Якутскай уонна Ленскэй епископ Роман Нам сэлиэнньэтин аҕабыытыгар Павел Слепцовка протоиерей диэн аҕабыыттар үрдүк сааннарын игэрдэ. Саха омук иһиттэн маннайгы протоиерей үрдүк аакка тиксибитэ үйэҕэ биирдэ буолар. Бу билигин улуу Пасха буолаары турдаҕына Павел аҕабыыты үлэтин кэмигэр ыраас чэппиэргэ Нюргияна Егорова көрүстэ. Бүгүн чистай чэппиэр күн Иисус Христос үөрэнээччилэрин кытта бүтэһик аһааһына. Билигин биһиги бу Никольскай храмҥа киирэммит протоиерей аҕабыт Павел ыытар божественнай литургиятын киирэн истиэххэйиҥ. Чыыстай эбэтэр Улуу Чэппиэр күн таҥараһыттар Иисус Христос 12 бастыҥ үөрэнээччитин кытта тайнай вечеря ыыппыт түгэнин саныыллар. Субу күнтэн ылата Пасхаҕа бэлэмнэнэн бараллар. Дьиэни-уоту тэлгэһэни хомуйаллар, таҥаһы-сабы сууналлар, кулич астыыллар, сымыыты кырааскалыыллар. Киһи бэйэтин эмиэ суунан-тараанан Пасханы ыраас эттээх-сииннээх көрсүөхтээх. Господь невидимым и в то же время и видимым образом оставил нам самого себя. Но для того, чтобы понимать, что это Господь, каждого, от каждого человека требуется неизгладимая истинная вера в то, что это есть истинное тело и истинная кровь Господа Бога нашего. Пасха эбэтэр Улуу Кураанах кэмэ Таҥара дьиэтин олоҕор биир саамай киин түгэннэрэ буолар. Сылга биирдэ эрэ ыытыллар чыыстай чэппиэр күн дьон-сэргэ аньыыларын-хараларын ыраастанаары Таҥара күлүгэр билинэр сибэтиэй этигэр-сиинигэр тиксэр ураты күннэрэ. Биһиэхэ хас биирдиибитигэр дьоҥҥо, норуокка хас биирдии киһиэхэ бэлиэ курдук буолуо. Саас барыта тыллан тиллэрин курдук биһиги дууһабыт эмиэ бу итэҕэлбит нөҥүө тиллиэхтээх. Саҥа киһи буолан аньыыттан-хараттан тэйэн бу таҥара уобараһын ис-иһигэр саҥардыахтаах эбит. Сахалыы тыллаах аҕабыт Павел Слепцов Нам улууһуттан төрүттээх таҥара үөрэҕэр 2003 сыллаахха Москубатааҕы духовнай семинарияҕа барбыта. Үс сыл устата үөрэнэн кэлэн 2007 сыллаахха Сунтаарга Видинскэй таҥара дьиэтин настоятелынан анаммыт. Ити сыл диакон саанын уонна иерей саанын ылбыта. Балтараа сыл үлэлээбитин кэннэ төрөөбүт дойдутугар Намҥа Иоанн Предтеченскэй таҥара дьиэтин салайааччытынан анаабыттар. Кини сахалыы сулууспалары ыытан, саха киһитин ис дууһатыгар, өйүгэр-сүрэҕэр ураты эйгэни үөскэтэр. Бэйэҥ тылбынан сахалыы тылынан ыытыллар олох атыннык искэр киирэр. Уонна отец Павел проповедьтарын наһаа үчүгэйдэр, саха киһитигэр наһаа чугастар. Литургиятыгар эмиэ сылдьабыт, бастакы сылдьааһыммыт Уонна наһаа үөрэбит бэйэбит төрөөбүт тылбытынан литургия буоларын. Кырдьаҕас дьоннорго бу хахалы бэйэлэрин тылларынан испайыттанар эмиэ наһаа үчүгэй көмөлөөх баҕайы. Холобур, сорох кырдьаҕастар нууччалыы кыайан тохтооппут иһин дииллэригэр бу хака батюшкалара бааллара ынырык туһалаах, ынырык наадалаах буолуо этэ дии саныыбын. Отец Павел Протерий буолбутун иитиилигэ симии аат дэлиибин. Мин Ньурбатта сылдьабын. Ол куттан ата урут биһиэхэ сылдьааччы Ньурбаҕа. Ону улаханнык убаастыыбыт, таптыыбыт, ытыктыыбыт, үлэтигэр өссө үчүгэйдик баара доруобай буоллун. Тоҕуһун сылларга аҕабыыт республикаҕа олох аҕыйах этэ. Онон аҕабыыттар Саха сирин араас муннуктарыгар миссионерскай сырыыларга сылдьан итэҕэл, таҥара, духуобунас туһунан кэпсииллэр, баҕалаахтары сүрэхтэниигэ тиэрдэллэр. Епархия иһинэн маныаха туһаайыллыбыт үлэ күн ахсын ыытыллар. Таҥара тылын ким баҕарар истэр кыахтаах. Биһиги үлэбит сүрүн сыала диэн дьоҥҥо таҥара тылын тиэрдии диэн этэр. Сахаларга этээччибит буолбат, таҥараҕа тигистэ диэн. Таҥараҕа тиксибит киһи диэн ол аата бу сүрэхтэммит киһи буолбатах. Сүрэхтэммит киһи диэн ол аата бу крещеный человек диэн эбит. Крещеный диэн ол аата сүрэхтэммит, саҥа сүрэҕи ылбыт, духовный сүрэҕи ылбыт. Ол гынан баран бу билиҥҥи өйдөбүлгэ дьоннор сыыһа өйдүүллэринэн таҥараҕа тигистиҥ дуо диэн ол аата сүрэхтэнниҥ дуо диэн өйдүүллэр. Ол гынан баран ити дьиҥинэн таҥараҕа тиксии диэн бу таҥара таҥараҕа килиэп кыһыл арыгыны освети гынан таҥара причастиятыгар кини этигэр-сиинигэр уонна кини ытыктан ытык хааныгар биһиги кыттаммыт ол ньоскаттан сиэннэр дьоннор таҥараны кытта сысталлар. Аҕабыт Павел 2013 сыллаахха Санкт-Петербург духовнай академиятыгар магистратураҕа үөрэнэн бу саас магистр богословия диэн ааттанна уонна Якутскай Ленскэй епископ Роман Аҕабыыт үрдүкү саанын протоиерей аатын алгыс тылынан сүктэрбитэ саха омук иһиттэн бастакы үөрүүлээх ананыы. Бүгүн Улуу Субуота күн Иисус Христоһу кириэскэ илдьибит кутурҕан күннэрэ. Онтон сарсын Пасханы аҕабыыттар кыһыл таҥаһы кэтэн күүтүүлээх түгэни үөрүүлээхтик көрсүөхтэрэ. Онтон салгыы биир нэдиэлэ устата Сибэтиэй нэдиэлэ салҕанар. Ньургуяна Егорова, Василий Соловьев, Саха сирэ, күнтэн күн.